Joanna Bérenger, mo tifi, les mo presize seki mo deza dir, hein. Mo represize ki zame, antan ki so papa, zame mo'nn fer presion lor li, swa pou li rant dan politik aktiv, swa pou li pa rant dan politik aktiv. Li'nn pran so bann desizion par limem, e mwa, mo'nn touzour respekte so bann desizion. Kan li'nn rant dan MMM, li'nn angaze an politik, zame li'nn gagn le mwinn faver de mo par ou de ki ke se swa o MMM. Pareyman, pou li et kandida ou eli o komite santral di MMM, par biltin sekre, ou la resaman ti ena le pos de vis-prezidan di MMM ki'nn vinn vakan, donk inn ena eleksion, e zame mo'nn fer kwa ke se swa an so faver, li'nn parey kouma ninport ki militant, ninport ki militan. Kan li'nn swazi kom kandida, li'nn swazi par so komite rezional, kom ninport ki dot, par so komite rezional. Li dan so rezional de nimero 16 depi 2010. E answit, li'nn eli osi lel zenn di MMM. E kan li'nn kandida, swazi par so rezional, de mo par, li'nn gagn exakteman lamem ed ki ninport ki kandida finn gagne, an term de prezans, prezans dan lakanpagn, prezans de mo par dan lakanpagn, et cetera. Exakteman lamem ed ki ninport ki militan ou militant. Me tou sesi di, mo bizin dir ki mo tre, tre fier de Joanna, san ki li'nn gagn okenn faver, ni de mwa, ni di MMM, depi ki li'nn angaz li an politik aktiv, depi ki li'nn rant dan so rezional depi 2010. Sa dan ka Joanna, seki mo'nn dir la, li pa nouvo, me dan sa listerik ki ena la, le moman la, li vo lapenn. Sirtou kan ena sa bann koze dinasti la, li vo lapenn eklersi sela. Mo vinn lor Danny Perrier, ki fami par alians, atraver lafami de mo lepouz. E si mo met lesoz o kler, zame mo'nn mansionn Danny Perrier pou kwa ke se swa avek Navin Ramgoolam. Sa lide propoz li det anbasadris a Mozanbik, se enn lide ki'nn vinn de, enn propozision, enn lide ki'nn vinn de Navin Ramgoolam limem. Mo bien dir, mo ti bien sirpriz, me mo pa ena nanye a vwar ek sa propozision la. Mo, zot konn linportans di Mozanbik pou mwa. Mo'nn touzour donn enn linportans partikilie o sink pei kot nou lepep inn sorti dan lepase, setadir Madagaskar, Mozanbik, Lafrans, Lenn, Lasinn. Se poukwa dan le kelke zane ki mo finn Premie Minis, mo'nn fer mwa enn devwar an priorite vizit tou sa sink pei la. Se donk kan enn militant, Danny Perrier, inn propoze par Navin Ramgoolam pou et anbasadris o Mozanbik, inn tous mwa boukou. Pou mwa, li extrememan inportan, parski mo krwar zot kone, Mozanbik, malerezman, pe pas par bann moman bien, bien, bien difisil. Ena bann atak de bann arme dan le nor di pei. Finn ena resaman la, a lokazion bann dernie eleksion, bann emet elektoral. Donk, Mozanbik pe pas par enn period bien difisil. Le travay de Danny Perrier kom anbasadris de nou pei pa pou fasil. Me mo kone li ena lakonviksion, li ena lamotivasion neseser pou fer travay la. Trwaziem pwin, Frédéric Curé, ki mo zann, kouma tou dimoun kone. Ariv enn moman done, apre laviktwar, mo pa kapav okip tou kiksoz, mo finn deleg a Rajesh Bhagwan e a Ajay Ganesh laresponsabilite de gete kot bann militan kapav kontribie dan progre zot pei. E la nominasion, sirtou pou bann nominasion an zeneral. E mo bizin dir, zot inn fer enn travay formidab. Mo pou pran zis enn lexanp ki dimoun pa realize. Kot Agalega ti ete, azordi kot linn arive. Nou finn nom, zot finn nom, zot finn propoze, nou finn nom Sébastien Lamy kom General Manager de Agalega, ou plito Outer Island Development Corporation, setadir Agalega e Saint Brandon. Mo emerveye par travay ki li e so lekip a Agalega Outer Island Development Corporation finn fer se dernie tan. Res boukou travay pou fer, me li fer mwa enn plezir imans kan mo trouv enn vre militan, enn bon militan, kan li gagn lokazion kontribie, li kontribie sa kantite la. Donk, se Rajesh e Ajay Ganesh ki'nn swazir bann nominasion lor board. Pa parski dimoun pe rod ranpli pos, sipa galoupe, non, parski tou dimoun, bann vre militan, bann vre militan oule kontribie a progre zot pei. E donk, nou fer de nou mie pou plas bann dimoun ki pou ed zot pei o maximum, sirtou o nivo de bann diferan board. Be, zot inn propoz Frédéric Curé. Mo mem pa ti kone, zame mo'nn koz Frédéric Curé avek Navin Ramgoolam. Zame. Zot inn propoz li pou et chairperson de Airports Holdings Limited. Mo bizin dir, le MMM, se le MMM. Pandan zot krwar toultan dan MMM, koumsa, enn mouvman mouton morisien, sa napa li sa, li mouvman militan morisien, e kan bizin fer tapaz, zot fer tapaz. Kan so nominasion inn tarde, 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 koumans ena move friksion dan rezional nimero 15, kot Frédéric Curé finn kandida, finn enn vre militan depi de nonbrez zane. Lerla ki mo'nn al kone ki ena enn problem. Lerla ki mo'nn al kone ki ti mem propoz li pou sa board la. E finalman, be, li enn dimoun, li enn militan sinser, devoue, e mo bizin dir, li parfetman kalifie pou et chairperson du board de Airports Holding Limited. Ena enn pake isteri dan ler. Dimoun mem pa realize, oubien pa anvi realize, ki Airports Holding Limited, li enn holding company. Li pa enn operational company, kom Air Mauritius ou kom Airports of Mauritius Limited. Li enn holding, li lao de tou sa bann la, li supervise an zeneral atraver so board. Mo redir li, pa finn ena okenn favoritism, pa finn ena okenn dinasti, sipa ki zistwar. Sa trwa dimoun ki nome la, inn nome lor baz zot merit, e mwa pa finn ena nanye a vwar avek bann nominasion la, kouma mo'nn donn zot tou le detay, e avek plezir, si ena bann kestion, mo pou reponn a ninport ki kestion pou azordi. Mo chek enn ti kou, mo pa panse mo'nn bliye nanye, me mo pas zot laparol, ninport ki kestion. Eski par rapor a lasemenn dernier, seki ou finn dir lor bann nominasion ki ou pa dakor, azordi sa bann nominasion ki finn fer, finn dir pena okenn lien avek sa, eski ou dakor avek sa bann nominasion la an premie lie? E Avek kel nominasion? Le trwa nominasion. Me natirelman, mo'nn bien dir, ya. E ki ou finn dir enn sort de isteri. Kouma ou reponn a sa ki pe vinn dir ou, ki ou dir ki, setadir, le MMM latet ot lame prop, ki fer tou bien, Plis ki zame. Kont nepotis, kont favoritis, zordi sa pe tourn kont ou, kouma ou reazir koumsa? Me listeri existe, movez fwa existe, palab existe, ki mo pou fer, mwa? Nou fer nou travay, nou servi nou pei. Mo les laverite inpresionn dimoun.